parts of the body នៅក្នុងវីដេអូមួយនេះយើងនឹងរៀន25ពាក្យអំពីផ្នែកនៃសារពាង្គកាយ head head ក្បាល skull skull លលាក្បាល brain brain ខួរក្បាល hair hair សក់ a strand of hair a strand of hair សក់មួយសរសៃ sideburns sideburns ជើងសក់ face face មុខ acne acne pimple pimple ជំងឺមុន dimple dimple ខួច scar scar ស្លាកស្នាម cheek cheek ថ្ពាល់ chin chin ចង្កា beard beard ពកចង្កា mustache mustache ពកមាត់ ear ear ត្រចៀក earlobe earlobe ទងត្រចៀក earwax earwax ឯត្រចៀក eye eye ភ្នែក eyelid eyelid ត្របកភ្នែក eyebrows eyebrows រោមចិញ្ចើម eyelashes eyelashes រោមភ្នែក eyeball eyeball កែវភ្នែកឬក៏ក្របភ្នែក sclera sclera ផ្នែកពណ៌សនៃកែវភ្នែក iris iris ប្រស្រីភ្នែក pupil pupil រន្ធប្រស្រីភ្នែក